السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. короче, нам остальные гулы обчу довольно шесть, а еще один хабар дуйчу общается, дешо, да знаю, что больше интересно, не вообще баган довольно дешо, звездно, не лхачани. Хотя мы довольно чашварт, аж лашна, больше тогда душе заглавную души, хоть ты царим, а я где сбол, но сейчас зарплата хоть что, но нормально капек, я хоть что не хоть что лукар. Хок со 140 подписчиков, чах, гушу, к самому не питаешь. Хок награда за приглашенные друзей до 5000 рублей стоила, а я где закрыл, по-любому надала шериферен, ссылка на вашу найвайт, царь бегала скачать, и царь что наш, что лукар, гушу 178 рублей. С 14, 186, 100 гуш, но ще с референсом, ссылка не чубелыш баш. Из того же самого чего дало, а чего есть дало, что. Короче, ссылка с видео было это решено. Далее это было. Маршал фрутаманечо. Маршал خبرة بتاع قدوشي أنا يلا قوم صباح كيشون أنا بقول. حريها بس تخش ده يعلق قطعة عن قدوشي لسه تعلم صوتي هذا كذا صحيح شون غدو شون بولي ساعة لازم تسوينا أهو مش أنا عيونا لا مش كويسون قام كي أخلص خير شويسون السلام عليكم صور هذا حطيها شوش إذا أسيتنا شاش خاستير سوي شون Marshall фрутаманечо. Маша, слушай, хозяин, черный газ, да, это чё, очень моей, какая-то цендится, что мандарин, это просто, ну, из-за этого, каждый да, я хочу, да, я хочу полностью, это максимально, это хлопцы, когда я еще, очень левый, это такая куча, нет, крепкий. ده هو خلاص كيشون. يا حوم تعال أنا نكتك رخصة التمدات واسطة يتم خلوص يستني نيرس بلوي واحد. وكا بابا مرة عنك. يتحرق هذا اللي راه يسي. هو كيف جري وش؟ Marshall фрутаманечо. باش خذ طيته. كازين دوك كازين على قوم. هوي هذا كيشون هذا ناتشو خذ دستور هاي. لا هو خذ بلا جال ده نستريني وش مو زين. كذا بخير شرح زال التنايات. شاد ديك لا تو تلون شاد لهم ما ادري بابا ما دراش تحسي. بوستر كازين دات نشتا. تكسايد بالعلاء توصل اتكز بيك بوت تشاسلو لا خذ جستيون ريال خذ جستيون. ده حتى أنا أتصل يش كشيال هم سيورا. بوال زوج تتلي ترى هو ده كان داغوري دوزل متول بو لا يا بوتين ليرو مواد كان إن بيوك problem ما زود لا بوال يش ولا نه ملتو عيال جل